Kayu roboh Pak, roboh di RT 17. Kena kabel. Rumah kena puting beliung, Desa Jungkong. Ya, Bapak, informasinya tadi ada hujan deras disertai angin kencang ya Pak di Kecamatan Wonosari. Mungkin bisa dijelaskan Bapak? Betul Mbak, jadi tadi hujan diperkirakan jam 3:30 disertai dengan angin. Jadi telah terjadi angin puting beliung, jadi mengakibatkan satu rumah di belakang ini asbesnya terakat angin. Oke. Selain itu Pak, ada pohon tumbang juga nggak Pak dari kejadian ini? Betul Mbak, dengan hujannya tadi di samping rumah asbesnya kena diangkat angin, juga terjadi pohon tumbang di Desa Tumpeng, Dusun Tegir, tapi tidak ada korban semua Pak. Oke. Pak, apa saja Pak yang sudah dilakukan oleh BPBD, TNI dan juga Polri serta pemerintah desa nih Pak mengatasi kejadian ini? Kami telah melaksanakan pertama untuk yang di pohon tumbang tadi pembersihan, juga melancarkan jalannya akses desa, jalan desa yang menuju Tengkir ke Lombok Wetan. Juga di rumah yang kena angin puting beliung ini, tadi langkah kami beserta Babinsa juga dari rekan BPBD juga dengan perangkat desa sudah melakukan asesmen dan melakukan pembersihan daripada puting-puting atau bahan material yang kena angin, Mbak. Oke. Pak, informasinya yang di pohon tumbang itu kena kabel listrik ya Pak? Apakah di sana padam berarti Pak sekarang? Betul, kena angin kena kabel listrik yang dari tiang induk ke rumah-rumah. Jadi saat ini mungkin masih dalam keadaan padam listrik. Kayu roboh Pak, roboh di RT 17. Kena kabel. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.